Meunyoe bak lôn pimpinan, kon meuinterpelasi, andak jeuet singoh geumundur PLT Gubernur Aceh. Beubeutôi nyoe ureueng Aceh, bèk maya-maya. Watèe lôn kalon droen bloe moto 4,3 miliar kan? Sang geumoe rakyat Aceh. Nyoe kon lembaga maya-maya nyoe, Pak. 4,3 miliar nyan hana neukira. Nyan péng dayah nyan hana keupeuntengan pimpinan dayah. Keupeuntengan umat Islam nyan. Singkat dan padat, ya. Singkat kali, Ketua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang terhormat pimpinan DPR Aceh, yang terhormat unsur Forkopimda, yang terhormat teman-teman DPR Aceh, yang terhormat teman-teman media, insan pers, dan seluruh hadirin dan hadirat yang berhadir pada malam yang berbahagia ini. Sedikit saya menanyakan kepada Pak Sekda, Pak PLT pakon hana geujak, Pak? Peue geupike lembaga DPR nyoe lembaga komedia nyoe? Nyoe Pak Sekda, beubeutôi nyoe ureueng Aceh, bèk maya-maya. Watèe lôn kalon droen bloe moto 4,3 miliar kan? Sang geumoe rakyat Aceh. Nyoe kon lembaga maya-maya nyoe, Pak. 4,3 miliar rayeuk. Nyan péng rakyat Aceh. Péng darah-darah aneuk syuhada. Kon péng pring nyang treun di langèt. Jadi mohonlah, beubeutôi taurôh rakyat Aceh, bèk maya-maya. Meunyoe lagèe meunan sang lôn kalon, lagèe pura-pura, ipike DPR seukongkol ngon awak eksekutif. Watèe neukoh péng dayah hana neukira. Nyan péng dayah nyan hana keupeuntengan pimpinan dayah. Keupeuntengan umat Islam inan. Di keutika tanyoe hana turi, hana tusoe droe lé, kiban lé. Peue arti udép nyoe? Tanyoe peureulèe deungon para-para pimpinan dayah, teumpat geudidik aneuk-aneuk geutanyoe, cucoe-cucoe geutanyoe nyang akan ukeue untuk geupimpin nanggroe nyoe kon lagèe meunoe rupa. Nyoe meunyoe bak lôn pimpinan, kon meuinterpelasi, andak jeuet singoh geumundur PLT Gubernur Aceh. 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 Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.